Who is the written? Berok bahai tong bai hinkhe haino hai tini nong bwskango story kaisa twi phaikha. Tini no story hinkhe belai kheno sad story. Kaisa kwrwi nukhungni borok, kwrwi nukhungni borok bati bogwi chajao. Bati bagwi chajao tei bwsai khe chuwak nung kwrak. Aro borokni bwsajwk masa tongo. A bwsajwk bo bupha thwi thangmani jorao a bwsajwkno hamjaknai chwla bono yakarwi kwlangwi thangmani. Hinkhe bupha thwimani pore hinkhe borok nukhungo twma wngkha. Hinkhe chwng abono tini o story ni twi silainai. Video no puila ni simi paithak jora naitongdi, hinkhe no kaham khe buji mano hinwi kha khaio. Phai chwng besi lerya kwrwi video dige thanglai sinano. Wngna nai tongkha. Borok hinkhe kwrwi nukhungni hinjakmani thaisa bai bo pori twtwino bati hor naio. A bati hor naiwi tongphuru no bo kaisa botol pungwi thangkha. A pungwi thangphuru no boni bumano rengwi nai sakha. A somoio buma phainai a botolno paltai rwkha. Haikhe a botol paltai rwmani somoio no bupha bumano sakha bwsajwk boni school fees rwjaknai exam rwnani bagwi abono sakha. Hinkhe buma bwsajwkno sakha, "Nini baba ayango rang buini aro manthai nanani thangjak," hinwi sakha. A jorao no bupha rang manthai nanani thangmani se buini nogo se chuwak nugwi nai kephek phaikha. Kephek phaimani pore hinkhe bupha tamo wng phaikha naidi. ए प्रिया, तूने मुझे छोड़ के क्यों चला गया? ए प्रिया। ए प्रिया, तूने मुझे क्यों छोड़ के चला गया? ए प्रिया। Au, chuwak nungnai rok hwnkhe haino yang nogo toro tong kwrwi borok saimaya, borok chuwak bai se mon, chuwak nungwi nakha hwnkhe borok happy tei khusi. Yang nogo ma phan masa thu masa phan tong thu, borok chuwak nungwi nakha hwnkhe tai siya. Hinkhe oko naidi tako, tamo wngkha bo chuwak nungwi. Yo, sir, ke tamo tibor khing khing pori tong haino. Chuwak kephekni obostha hinkhe hai tako. Tei kamni rila? Riya, nwng haino se phekjak. Buini aro rang manthai, ar buini aro rang manthaini bo rang nanani thaman se. Rang nanani thaman bai bo chuwak nungwi phaikha. Chuwak nungwi phainai bo nogo phainai tophan se bo chuwak sanwi tongphaikha. Chuwak bihikno khandi kamni hinwi sakha. Abo bihik kamni khandi hinwi sama pore bihik bo chuwak phekjak hinwi nai khanya wngmani bai bo bihikno twma khlaikha phari khe chwng nailainai. Are? Nwng kamni rinai na usta phungni rinai? Nini usta phungni bo naya, nono kamni bo riya ang. Rang manthai buini aro, bo rang nana thangwi nai chuwak nungwi phaikha. Chuwak nungwi phainai rang twiya wngmani bagwi nai bihik joli jagwi nai bwsaini kokno khnaliya. Bwsai bono chuwak khandi kamni hinwi hinmani a kokno bihik khnaliya. Bihik khnaliya wngwi nai bwsai bihikno tamo khlaikha hwnkhe chwng phari video tor theke nailainai. Bwsala, bwsala. Bo chuwak nungwi nakha khe kunu phan saimaya. Chuwak nungwi nakha khe bwrwi bwsano yak tisa nan simingno. E video o hwnkhe chuwak nungkha hwnkhe nogo tam tam problem ong phunukjak mansi. Ogo chuwak nungnai rok hwnkhe hai tako. Buini nok nok thangwi bo chuwak guri guri nungnai. Tei nogo phaibo je kisa misa bogwi nai cholimani. Abono nogo phainai borok chuwak sanwi nai nungnai. Haikhe naino kok khnajakya hwnkhe bwrwi bwsano yak tisa tisai buo. Abono e video o phunukjakmani se. Tei waisa. Ekdom haikhe nai chuwak nung nungwi nai bihikno bumani abo chaya. Je bwsai hinjaknai rok abono bujina nango. Chuwak nungwi tongkha hwnkhe borokni poribaro twma twma ong abo bo bujina nango. Bujinai cholina nango je bwsai hinjaknai rok. Haikhe nai chuwak nung nungmani ekdom chaya. Babu ano daily chuwak nungkha khe kok sajak. Bo borok le aswk bwsaini kok na nawi nai haikhe nai daily bujak bujagwi tongnai ba. Abo ekdom kheno kebo soijo khaimaya. Haini bagwi naino je chwla borok hinjaknai rok bujina nango. Yaro tisa jakha jani. Bwrwi hinjaknai rok naidi buchuk khe bwkha lok. Bwsai bai aswk bujakmani pore phansi bo bwsai no bujakya hinwi sao. Chuwak kephekni jari bo bukha. Haiphansi bo bwsai siya wngwi nai bo nono miya phuru bo bukhani chukmani puito bujakya hinwi nai sao. Hinkhe naidi bo buchuk khe bwkha logwi nai tongkha. Tei hinjaknai rok bihik maro majakha masiya abono naina nango. Chasiko bwle. O bhai borok tongo, nini nukhungo chaya wngwi tongmani jorao parani borok phaiwi nai nono ekdom kaham phwrwngya, nono hamya se phwrwngwi rwnai, tei nini nukhungo teibo chaya wngma thu. Abo hai se parani borok hwnkhe baksa borok tongo, mane khe jotono samani ya, baksa borok abo hai tongo hinwi samani se. Na bwle takle chwlano na hal hal demo naidi. Hichangni kaijak wnglaimani, ah jagao no borok phainai, borokno abe tabe sai tongphaikha, hinkhe naidi norokno. Hinkhe nwng talka phatikha hinwi se bandage twi phaimani. Abo hai kwnwi kok banglai thanai hinkhe kwnwi no kaham khe bujogwi sana nango. Abe tabe saka hinkhe to borok poribar tei problem phainai. Abo haino nainai ta parani borok ba gana gini ni baksa borok hinkhe abo haino naio. Nwng tak nini nukhungo chaya wngwi tongkha, hwnkhe no teibo abe tabe sawi nai si nini nukhungo tei problem kotor khai ri rwnai. Mane khe kaham le khaiya nangala. Nini bwsai bujak tongsa. Ang ni jaga wngkhe de khikrogo sumang sumang no piles khai rikamo. Ero hwnkhe nokno nugwi nw mankha na bo bujagwi nw kabwi tongphuru para borok phainwi bono tamo sabaikha, yak tisanani sabaikha, hwnkhe para borok hwnkhe abai ta. Je bono phai sabaimani, bo chuak kephek nungwi nai phaikha hwnkhe, bono yak tisana naikha hwnkhe, nwng yak tisai buri bwsaino hinwi nai phwrwngwi rwphaimani kok wngkha ta ko. Bo ayango guri nai phaimani jora, a bo phaimani jora o no a boni yar bo bo borok nogo chuak nungwi nai koplwi thangkha. Hwnkhe haino bo phaimani jora o no bo bo a chwla no aroni koplwi thangmani nugwi rwphaikha. Hwnkhe nugwi rwphaikha hwnkhe bo tamo wngkha naidi. Oi, o tola haramjada tamo chini phaina? Bobani yar se ble. Bo phaimani jora o a chwla no aroni koplwi thangmani nukmani bagwi bo bihikno thangwi nai hai wngwi tongkha. Chuak se nungna phaio. Boni yar, chuak phalkhe phali, phalkhe phalya. Bising bising tal jora tal laidi. Mane khe bo bwkha hamya kakha bihikno, bihikno bwkha hamya kamani bagwi nai bo bihikno hai hinwi hinkha. Aswk chuak ta nungdi, chuak ta nungdi samani. Kok khwnaya ani. Jeswk phano hamya wngthu abo nijini bwsai, hinkhe bwsai thwi thangmani yagulo hinkhe naidi bihik hinjaknai rok twma wng, bwsai kwrwi wngmani yagulo. Abono bwsai hinjaknai rok bujinai tongna nango. Ano agino sajak, buma ba bupha kwrwi bwsa. Yang bupha thwijak, bupha thwijak hinwi bo hamjaknai chwla no sawi bo kabwi tongkha. Hinkhe kabwi tongphuru no a boni hamjaknai chwla bono twma hinwi saka naidi. Bai kaiya hinwi. Ang nini jora no tai waste khaina muchukliya. Ano nakar sidi. Je borokno bisas khainai hamjagwi tongmani, a borok se bupha thwima le yakarwi kwlang thangkha, hinkhe yang bwsajwk bo tamo wngwi tongkha naidi, hinkhe yang bupha bo thwikha, yang boni chwla bono bo yakarwi kwlang thangkha. Bo hinkhe belai kheno kobor hai wng thangkha, yang bupha bo thwikha, yang bo hamjaknai chwla bo bono yakarwi kwlangkha, bupha kwrwi hinwi nai. Haini bagwino bo belai kheno kobor hai wngwi ekdom dukhu nangwi belai khe ma kapkha. Ang tini saimano, babu kwrwi hinmani chikontiya kokya hinwi. Buma mokjak, bwsajwk mokjak, buma yang bwsai thwimani mokjak, yang bwsajwk bo yang bwsai bo yakarwi kwlang thangkha, bupha bo thwikha, aboni mokjak belai kheno borok dukhu nangjak. Hakhe naino buma bwsa kwnwi achugwi nai kaplaikha, tei tamo khainai kunu phano bail manjakliya. Aboni bagwi nwng puila lamao yapri sena hinkhe niji sak sak bwchana nango. Hinkhe video no nainai norok bahai nangjakha e story no comment khai sadi. Hinkhe tini ni bagwi aswk no wngsinai, phadi hinkhe.